Karbi Anglong Live kelang rat atum do. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke nelitum kedo abang ke ladak ke Faith Hospital Research Center alongsi dolo. Dak ke Dimapur, mate Nagaland State alongsi dolo. Nelitum pedap adap si dak vanglo. Nelitum kevang athipi abang pu, nanglitum abang amor kelang mana chinilo. Pu alangli ke Sangti Priti Tipi. Alanglitum ke self help group pen patipi ponsi Kangthilangso along kijui kelang kevang Guwahati, Dibrugarh, angtan pen kevang atum aphan lahai Karbi apindeng sumpot pen pachidunpo, mohor endunpo. Lapen tourism aphan ta isi akerap lo, alanglitum sami laso ajai mek dengponbom vangbomlo. Sami chu kedamtang 2024 kejutsi achiklo mate December achiklo alanglitum haladak kijui kelang adim along, langsun along an alanglitum self help group pen mena Karbi apindeng sumpot la kapindengdunji aphan mate khelamdunji aphan haladak kedamji pu amatsi alanglitum kedam ahut stone quarry mate la Stone Tech pu labangso a company, Rock Tech pu a company atum labangso truck alanglitum arlong keroi ahutsi labangso truck abang kopune incident pormu ke ekai purik thedet apot, amatsi ke accident pholoklo, laso alam kepholoklo. Sami tongsekot alangliphan Diphu pen dak nang refer thulo. Sami keng abang ke keng munpo pine ke rot nanglaplo pusi chinidun. Si nelitum labangso alanglitum ahokpet alam paklang aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen vanglo. Pen choro pon nangji la Rock Tech company atum aphan sitame alanglitum sitame keso kelangji aphan alangtum nangbor-idunlo. Pen akehai Thong Teron, KNLF abarim, KNLF kongchunbang, alangli sitame penang nangcherapdunlo. Pen nangcherapdun pusitame ladak abang ke laso cabin along aphrang latum general si dolo, general along ke do-an amang langno reret ta ho, amatsi ke hang ta hang pro mek ta jang the. Keso athema la kengthamang si si kerot si la kave kave along athema truck saka si puri lo amatsi penang anang si kepon krim. Lasi ladak alanglitum cabin along, cabin along pute eju alongsi 5,000 lekai. Dawai daru dolang, doctor office dolang. Arnivang kachesong nang ke alanglitum ke kedo atum ta kalilo. Alangli ahem asor ke Modon Bey. Modon Bey akehai. Alangli ahem asor ta alangli ke broiler chojor chot abangphu. Sami alanglitum longle phelang sami non pat penang padoi nanglo, gari motor chejor nanglo. Sing ting laso station si nangli roklo non. Lasi alanglitum abang ke non kethe keding atum aphan Karbi hijan kanghon kangjinso pen pine nangcherapdunji mene pusi nelitum Karbi Anglong Live media pensi alanglitum nangchiningrilo si nangpaklangpo. Lapu ke la ingching pensi, papu nangpaklang pu, la ingching, pu, pulo. Oh, la ingching side lo. Paklang unalo. Ingching side lo. Lasi la kengthamang si anta la akeng munpo na rot nanglaplo. Lasi ani sami isi abang alanglitum atiri mepik si lo. Pen alanglitum, alangli akopai mepik pudam nangkoklo. Athema non ko ke Kangthilangso arnam sitame alangliphan kerai pusonsi nelitum matha damlo, ok damlo. Pulote la anak truck thepo ke pakoi pu ke lamso kalilo. Pran si kedam nangji angdeng ansi nanglelo sitame arnam akerap thepik. Lasi non mebomlo, sitame mebom pusitame alanglitum tangka mahak duri pik nangji so memelo. Arnivang tangka kekhoros nang. Anke non alanglitum penang arni donai lang dak Diphu. Si ani aphan sao ko nang keman. Ani koson dome muchot lo. Chethe pini vang un luma. Kelak lang. Pini an pini chu-un. Chu-un chu. Si arju nanglo, chethe me bang titi la arjulo pute lak. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen nangtum nangchiningri nangtum, lo kethe ding atum aphan do-an gas kame nangchiningri nangtum abang lo, alangli itum kanghon angjirlo, alanglitum tourism aphan penang nangchepadundunlo. Anta alanglitum apindeng sumpot, Karbi apindeng sumpot alanglitum bang akhei aphan papindengdunpo, mohor endunpo, lasonsi pirthe adang pachethangpo. Si alanglitum ke keklem enam mepiklo, sitame kopai etang long masi lason phonang rong lo, sitame Non ke alanglitum tangka dore pik hang, lasi nelitum Karbi Anglong Live channel nangchinilo. Kethe keding atum aphan, jasemet CM, EM akehai atum, MLA atum sitame kanghon kangjinso pen alanglitum aphan subway sitame akerap pi pajir asonte nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning chethelo. Lapen penang an officer atum do, alanglitum sitame alangliphan hedi puthot akeng parjap thekji mate alangliphan kai tengkai meng kai amang, osomar do bikhai lang, di ahem nonsi kechobochen kor lang. Te alangli tame kereng ya isi a-right do, si ilitum kadokave ta cherapdun lonang, lasi nanglitum aphan nangchiningrilo, nelitum la screenshot along sitame, screen along sitame nelitum la QR code piponpo, contact number piponpo, nanglitum kindly pen kanghon kangjinso pen nanglitum nangcherap chetudun-ik tha. Jo lapu ke amun pilo, la keso abang ke, pu ke ani pilo, nelitum ke aphi aphan choro vek nangji, alangli loksi chepadukdunlo di, ke alanglitum ke do-o pu atum ke ilo, kavedet atum, pilo puji phi. Nangve phi dang ata, chejor-ik-etlo nelitum ke. Seta dordedetlo he. Si nanglitum kerap kangjinso nangpitha pusi nanglitum aphan nangchiningrilo. Nelitum ta chedang thekthedet. Nangli longlo bo kecho kejun, kaso kerung kandem barso barpi kadokave ta nangli longlo bo. Nanglo. Neli mun pilo. Tangthilangso vedun pulo ajirpi atum pen. Amat koson abaha kelangno tong chetongdun-ik lok lo ne jo non abang ke. Anke nelitum abang ke kesung-iklo non abang ke. Anke maha kave pen. Lasi nanglitum aphan nangchiningrilo non abang. Alangli ke 60 ta soselo arta, anke alangli ta amoi ta meme. Sitame alangli loksi amun pi aphan chelanalo. Ilitum pupu di anipi, anipi atum tangnak pipi, anipi atum ke chelangle pu non kelang tha. Alangli si asopi ateng lo, alangli loksi kelanalo. Lasi nangchonidun di. Alang lo. Choi po.